Bɛ̈ny Makuei Luɛth Makuei, Bɛ̈ny Antipas Nyok, patrons of the day, and Simon Akui in his absence. Leadership jadid, wek ca ke kɔc kedhie, kɔc Bor, kɔc cï bɛ̈n, Bɛ̈ny Macar wun Gɔ̈k, Salatin kuɔ cï bɛ̈n Bor kënë ɛn wäär, wek ca ke loor ɛn ë yadɛn jän ë ke ŋäär wën nïm. So, ɛn mit piɔ̈u në occasion cï rɔt looi ye köölë të nɔŋ paan ë Dɛɛr. Ku ɛn mit piɔ̈u ba bɛ kɔc aa kudït nɔm, kudït de paandɛn ë Juɔ̈r Koc, ke ɛn ye raan ë Juɔ̈r Koc. Ku ya bɛ̈ny de Juɔ̈r Koc community, nyin Manyaŋ jɔ̈kic, ku ya nɛ̈p de ya. Ka kaar ba cï lueel, ee käŋ ke rou. Yen wek kɔckuɔ, yen kë kaar ba lueel, wun jiɛɛm wɔ ke nɔm ë kööl ë cɔl Dɛɛr, acie wun jadid bɛ̈i ke Juɔ̈r Bor yiic, ku acie wun jadid, ku acie wun jadid bɛ̈i ke Juɔ̈r Koc yiic, ku acie can bɛ̈i ke Buɔɔr, ku acie can bɛ̈i ke Juɔ̈r Koc. Dɛɛr yen ke paan nhial, yen ke paan nhial ëbën. Dɛɛr yen ke paan nhial dɛn Bor wɔdhia. Ɣɔn, na de yen cie nyïïr ke Dɛɛr wäär, ke cä ke ya cɔl nyïïr ke paan nhial. Can cï ke ya cɔl karaba, ee ke cɔl nyïïr ke paan nhial. Because ë Dɛɛr yen ke lɔ Manyaŋ Aluɔŋ. Ku Manyaŋ Aluɔŋ ë raan paan nhial, ka cï ke lueel paan Bor kedhia, ka nhial wäär dhiɛl kedhia. Ë Dɛɛr, yen ke lɔ Kon Ajïth, yen ke nyiɛɛi jɔ wäär Bor ëbɛ̈n, yen ke cuɛny yen abï thöl, ë raan paan nhial, ë bɔ̈ paan nhial yadë. Ka cï ke lueel kedhia rɔt dhiɛl. Ë Dɛɛr, yen ke nɔŋ Gäräŋ Anyiɛth, ku Gäräŋ Anyiɛth man yen ke piɛ̈n wëi la kɔɔr thïn paan nhial cït, aye raan cït kën nyuc thïn bɛ̈n kun thok bɛ̈n, ku ë raan Dɛɛr. Ku Dɛɛr ë paan nhial de bɛ̈i ke Juɔ̈r Bor, ku ë paan nhial bɛ̈i ke Junub, yen ke paan yen Nhialic kɔɔr thïn ku wëi. Dɛɛr acie cak Juɔ̈r Bor. Në kënë yic, ɛn raan töŋ bɔ̈ nhial ë kaam yï Dɛɛr kenë Koc. Agut galam ya gɔ̈ɔ̈r ë yɔt Dɛɛr. Ë yɔt ë cɔl Wɛ̈ɛ̈r Kök. Ku ke bï mɛnh ë Dɛɛr, ke thukul ë cɔl Ajadiŋ, ku wa cï thukul ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ke CMS. Yen ka bï ja wel thukul cï wɔ bï kuny, man akë piɛth ëbɛ̈n, ee bɛ̈n bei Dɛɛr. Agut panan kiëëckë, acä ke tïŋ Juɔ̈r Koc ë kedhia anɔŋ ë kɔc ke Dɛɛr. Agut raan bäär arëët acie liu Dɛɛr run thok, ku yen ke lueel ka miny nɔm cä liu kuany atɛ̈ɛ̈n, ku Mabiöör Ŋueny, ku many bäär Aluɔŋ. Ku week, agut wën ë cɔl PhD, can bï ŋic nyin pan Juɔ̈r Koc, wën ë cɔl PhD ë yök Dɛɛr. Kën ke ŋɔ̈ɔ̈r en. So Dɛɛr acie can de bɛ̈i ke Juɔ̈r Koc, ku ka cuk lëk buk piɔ̈ɔ̈c arëët nɔm paan Bor. Anyic ku arëët ye kan ŋö? Ɛn mit piɔ̈u arëët, ɛn aye cï tak nhiɛɛr luɛl wɔ kuɔ, wën jäl ɛn anɔm ciɛɛt ë cɔl Dɛɛr ku Awɛ̈ɛ̈r Kök ta. Ku raan cɔl Col Kök ta, Col Kök nɔm mɛn töŋ de man ë kɔc yen. Ëta. Kumi Col Kök, I love your father so much. Ai, Kumi Col Kök, yïn raan töŋ de ya my friend, alɔŋ kɔl, ke piɔ̈u miɛt nɔm ke wadä. Can yen wɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n, pandɔn Juɔ̈r Koc ye yï thök pïu, ku wɛ̈ɛ̈r töŋ yen ë pïu ë wɛ̈ɛ̈r cɔl Wɛ̈ɛ̈r Kök, ku ayï wɔ Col Kök la yök ënɔm ë kööl thok ëbɛ̈n. Wut ë cï kɔɔr ba nyic. Duɔɔr akɔɔr bï cɔl lɔŋ ë thok ke wut ë lɔŋ yic adɔŋ dït. Go duɔ̈k adɔŋ thii, duɔ̈k arëët abä ke gäär dɔŋ dït ni. Ee kënë yic, wɔ bï jam ke kuur. Can pandɛn akuma acï pan thon gajik. Thon gajik acï thɔn thiin ke cï wɔ rëët tɔ̈ thɔn dït. Yen ke tɔ̈u dak ënë, ë? So jamda bï kuur we panda, we ca ke leec arëët, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku ka kaar ba thɔn wek wërë thii. aa ka ke cä ke than wäär Bor. Ë cä lueel wäär yen cï man duɔ̈n wek Dɛɛr cän ba ya dhïc. Ba Dɛɛr aa dhiëth Dɛɛr, mony Dɛɛr bï dhiëth mony Dɛɛr. Cän kë cɔl mony Dɛɛr acie ɣɔɔc, aye dhiëth mony Dɛɛr, mony Dɛɛr ke tiŋ de thiaau dhiëth mony Dɛɛr. Ke cän bï mony Dɛɛr bï ya dhiëth mony Dɛɛr, ke ka ke diäk, lɔ̈m kek ke kut, ka ya këdiɛ̈. Kë tueŋ ba luui, diäär cä ke thiaak ë duɔ̈kkë be jɔl dhiëth bɛ̈nyden yiic, cä ke diäär dhiëth, cä ke dhiëth Dɛɛr, ku nyuäthkï mïth ëtɛ̈ɛ̈n ë Dɛɛr, ku duɔ̈kkë meth be jɔ cal bï ya car kueckuec. Na cɔk meth cal bï ya car kueckuec, dï, ke yïn bï mɛnh raan de diɛɛr ë ɣam. So, cän bï diäär ke Dɛɛr aa dhiëth mïth ke Dɛɛr, ke tik acï dhuk nɔm paanden, tiŋ wäär ë dhuk nɔm paanden ɣɔn, ë ya tiŋ moc lɔ ka lɔ̈ŋ, be wïïr lɔ kuur. Ke tiŋ ë ya lɔ ke mataba de cï kï jɔt rɔt, ku mïth bä de lɔ ke ye, aka lel ŋö luɔi yen ë dhuk nɔm. Cäk ye jɔ dhiëth nɔm week, ku dɔny mɛn luk ŋïm ke ŋoot ke kïn kuɔɔr riɛl bɛ de bï raan pɛɛi tïŋ, piny bï mɛn le jiɛɛr ë ɣam, wɔ bï yök kööldɛ.